har ikke sagt jeg er feilfri. Mine feil kan du lese om her. Ingen her sa de var feilfri. Det er synd dere tror at vi er. For feil gjør oss spesielle. De spleiser oss ærlig talt. Og feilene førte oss sammen. Ikke si meg at det er galt. Er du feilfri? Det er ikke vi. I en er rar og en er sær. Så du får ta oss som vi er. Yeah, er du feilfri? Det er ikke vi. Så si meg hva som er rart med deg. Jeg lover deg at du er ok. De sier jeg skryter, at jeg tror at jeg alltid har feil. Jeg kan kanskje virke litt innbilsk, men det gjør at jeg tør å ta feil. Og jeg kan overdrive litt, har sans for dramatikk. Og jeg vil gjøre alle fornøyd. Det går an å være for ærlig, vet du. Men er du feilfri? Det er ikke vi. I en er rar og en er sær. Så du får ta oss som vi er. Yeah, er du feilfri? Det er ikke vi. Så si meg hva som er rart med deg. Jeg lover deg at du er ok. Mange tror at jeg bobler av latter for å bli populær. Og jeg tøyser kanskje litt for mye, men jeg er så glad du er her. Det tok meg litt tid å bli selvsikker og virkelig bli trygg på meg selv. Vi må ikke være perfekte, for vi blir godt likt likevel. Bli med nå. Er du feilfri? Det er ikke vi. I en er rar og en er sær. Så du får ta oss som vi er. Yeah, er du feilfri? Det er ikke vi. Så si meg hva som er rart med deg. Jeg lover deg at du er ok. Det er på tide nå med noe nytt. Vær ikke redd, bli med og slåss. Å ja, stem på Pip! Nå har vi fått en sjanse her til å ha det gøy. Stem på Pip, ja, bare stol på oss. Vi trenger en ny leder som står for noe nytt. Og sammen skal vi få en ny tid. Stem på Pip! Nå må vi vinne kampen og bytte henne ut. For når vi stemmer sammen, så oppnår vi alt det vi vil. Hva er dette her? Jeg kan ikke tro det. Stem på meg, nå må du bruke hodet. Pipestilk for en pingle, eller hva? Jeg er Diamond, jeg er vakker. Han er en liten rakker, så den stemmen må gå til meg hvis det skal bli bra. Vi lar stemmene avgjøre. Alle har vi våre hemmeligheter. Jeg vet om dine. Men stem på meg, så hører ingen om at du er sånn skikkelig ekkel sterk. At du har parykk, og du syns du er litt for tykk, og de tenna som du har på tørk. Kom igjen da, ponnier. Ikke hør på henne. Stem for forandring nå. Vi trenger en ny leder. Stopp hennes tyranni. Nå er det tid for gleder. Det er en helt ny dag. Vi tror på det som er rett. Stem på Pip! Stem på Pip! Å vinne dette blir lett. Stopp! Alle dere som ikke har stemt, hør etter nå. Pip, han lover og lover, men hør på meg nå. Du trenger jammen en ny ryggsekk, for jeg kan få ting til som ingen av dere har råd til nå. Nei, glem det. Vil du ha noe godt å tygge på? Ta en parasoll, solen brenner så. Jeg bryr meg på sett og vis. Men det er en ting, et bitte lite sting. Å stemme på meg er min pris. Hør på mitt lille forslag, som du bør tenke på. Du kan helt sikkert vinne det valget, hvis du ikke er så høy på. Jeg kan ikke huske at jeg har bedt deg si noe. Vel, hvis det er sånn du behandler bestevennen din, så stemmer jeg for pipestilk. Vær sterk og si det du mener, Ponni. La fortiden være glemt. Hør her! Stem på Pip! Stem! Og la heder få vinne over tyranni. Stem for forandringer nå. Stem på Pip! Vi trenger en ny leder som står for noe nytt. Og sammen skal vi få en ny tid. Stem på Pip! Nå må vi
vänskap. Vår vagn må vara liten och trång. Det här tiden att gå, Vatri. Men jag går ju. Men roadtrips är ett bra sätt att få vänskapen på språng. Så kul att vi kör på nu och vi har redan en sång på gång. På vår väg mot vänskap. Vid din sida och här blir jag kvar. Den här turnén är en bagvis för en riktig vän. Mitt erbjudande att byta vagn gäller än. Va? Vad sa han? Inget. I vår vagn blir det trångt ibland. Men det som för oss samman är vårt vänskapsband. Det är verkligen kul att resa med dig, kompis. Detsamma, kompis. På gång, på väg mot vänskap. Det är sant. Har alltid någon att skylla på. När man reser är det lätt att det blir knappt förstås. Men vi är överens att det ju aldrig händer oss. På gång, på vår väg mot vänskap. Det är inga problem för oss alls. Blir det där falskt? Jag sommar, vitten vår och höst, vi vänner året om. Och läggs årstider till någon gång så gäller även dem. Inte fler än 3. Vi har fastnat för varann. Så när man binder ihop hovarna i varandra och man måste röra sig exakt likadant för att vinna. Vårt vänskapsband. Eller som en kompisfilm där 2 fiender inte kan komma bort från varandra för att de har hovklovar på. Vårt vänskapsband. Här är det jag vet. För att lyckas lätt följer man trender, det är rätt. Vill ni visa alla att ni har det som krävs? Ska ni vara det alla vill ha? Här är det jag vet, er mat är så god med smaker som får mig att le. Så visa nu bara er unika smak. Ni ska bara vara de ni är. Det här blir bra, jag vet det här blir bra. Det kommer funka så bra för er. Det här blir bra, jag vet det här blir bra. Det kommer funka, ni ska få se. Ni måste ändra er om ni ska ha en chans. Men rädd sig för jag har kontroll. Det må kännas skumt, men det går som en dans. När ni vinner spelar ingen roll. Ändra är ej, annorlunda är bra. Olika är alltid intressant. Gör inte om någonting för någon säger att du ska. I hjärtat finns för dig det som är sant. Det här blir bra, jag vet det här blir bra. Det kommer funka så bra för er. Det här blir bra, jag vet det här blir bra. Det kommer funka, ni ska få se. Var unik, Smält bara in, hjärtat styr. scenen är din. Vi finns här varje steg som ni tar. För att vi vet spelets hemlighet, nu vet ni också det. Det här blir bra, jag vet det här blir bra. Det kommer funka så bra för er. Det här blir bra, jag vet det här blir bra. Det kommer funka, ni ska få se. Ja, jeg kan garantere, at Rarities regler er super kvalitet. For jeg har svoret at gøre hver en kjole til min skat. Med tid, lykke og kultur. Min bedste tid er når en pony ser den. Den helt specielle kjole hun må have. Den pony hun har stil. Jeg bliver så stolt, så glad. Og jeg så ved, jeg hvad jeg kan.
ikke. Jeg håber virkelig aldrig det sker for mig, at vi ikke længere kan gå samme vej. Hvis der er problemer, så løser vi dem. For venskab er nøglen, der leder os hjem. I er min smukkeste ædelsten. Vi holder sammen, alle for en. Hvem ved, hvor langt vi seks kan nå, men vi har nu et fælles mål. Venner, vi holder aldrig op. Hvis en har brug for hjælp, følger de andre trop. Og det er fordi, når jeg er hos jer, ja, så kan jeg ikke ønske mere. En ole väittänyt koskaan, että oisin mä täydellinen. Niinhän ei väitetty koskaan, mistä saitte sen käsityksen. On kaikilla pienet puutteet, ne meitä vain vahvistaa. Ne yhteen on meidätkin tuoneet, eikä siinä sen kummempaa. Täydellistä, et löydä mistään meidän puutteet pienet nää. Ne toisiansa täydentää, niin täydellistä. Et löydä mistään, tuskin virheitä kukaan ois. Ja virheitä sen pois mä toivois. On kuulemma leuhka ja mun ego on jättimäinen. Vaan hyvä kun on itsetunto, siksi mokata pelkään mä en. Sen myönnän, että draamailen ja snobbailla myös voin. Mä liikaa joskus yritän kai ja rehtiyttä liikaakin ihan noin niin täydellistä. Et löydä mistään meidän puutteet pienet nää, ne toisiansa täydentää. Niin täydellistä, et löydä mistään, tuskin virheitä kukaan ois. Ja virheitä sen pois mä toivois. Ponit pitää mua pellenä aivan, joka vain koheltaa. Hieman liikaa ehkä hassuttelen, mutta en tiedä tän parempaa. Ei helposti auennut kuorimun, kun toin epävarmuutta vain. Ei täydellisyyttä voi vaatii, nyt meidät jo tunnetkin kai muistathan. Täydellistä, et löydä missään meidän puutteet pienet nää. Ne toisiansa täydentää, niin täydellistä. Et löydä mistään, tuskin virheetön kukaan ois. Ja virheitä sen pois mä toivois. Joka päivä suunnitella voi jotain uutta. Joka päivä tehdä jotain hauskaa aina vain. Vaan hauskinta on sentään aina kun saan ilmoittaa. On suunnitellut juhlan ja sen sulle loin. Mitä tänään kuuluu, Pinky? Hyvä, kiitos. Olisiko serpenttiini? Kyllä löytyy. Onko isokin juhla? Mitäs luulet? Ei ostoksille aikaa jäänyt paljonkaan. Aika lentää, mutta kaiken ehdin kai. Tänään kuulossa on taas koko ponivilla sanotaan. Silloin taas superpailuponi Pinkie Pie. Hän vauvajuhlat suunnitteli, siellä leikittiin. Nimet ja Pumpkin pikkuisille annettiin. Mun juhlat isän käskystä hän suunnitella sai. Parasta mä tahdoin vai, ja hän onnistuikin kai. Se sujui oikein hyvin, kiitos Pinkie Pie. Kiitos, luulisin. Mitä väriä tarvitset? Tarvitsen koko sateenkaaren. Ja siveltimen? Kyllä, kiitos. Ja entäs täältä? Isän juliste, tästä tulee juhlista parha. Aivan varmasti. Joka päivä suunnitella voi jotain uutta. Jotain ihmeellistä kokeilla voin illoin vain. Vain hauskinta on sentään, aina kun saa ilmoittaa. On jälleen juhlan suunnitellut Pinkie Pie. Hän sen oikein tekee. Jaksetaan tuota. Oi että, hyvä hän haluas. Eipä varmaan löydy toista, en hänelle pärjäisi. Suurin, hauskin. Hän superpainuponi Pinky. Superpainuponi ollaan tietenkin. Voi yksin juhlan ja